Neutôt kuéh ka na acuan, ka nyan? Karah na acuan, acuan karah bruek geupeuruhueng lé ureueng awai, geuthok-thok. Ya, geuthok-thok karah, ka nyan mak. Nyoe bak ureueng, bak aneuk dara jameun, dara jinoe aneuk turi lé kuéh. Ya. Abéh geuyok-yok lam beulangong geuwiet, klam geuwiet lagèe empu miri jeuet. Alheuh nyan acuan loyang, klak geuteugon, geutarek, geutot lom, nyan acuan, acuan meureukeue, dua-dua blah geuteugon. Klak geuteugon, walaupun lagèe teubiet ék cirét saban cit. Acuan meureukeue, acuan prét dan sebagainya. Mandum kuéh na acuan, ka nyoe. Lôn keumeung tanyong, droeneuh pat acuan? Droeneuh pat acuan? Ubak mak arah malém-malém, ubak mak acuan. Saban, dadak aneuk muda tu keuneuk tanyong pat acuan ni droeneuh. Bèk na droeneuh teungku pat acuan, hana di dia madum buat droeneuh tanyong. Teungku di tika kita mayang, ka lheueh na jawaban. Walaupun memang teungku hana geupeu nyang barô nilai. Pat acuan droeneuh? Hana pat acuan lé dah. Halo, pat acuan? Hana pat acuan lé dah. Hai mak, acuan droeneuh ka lam bruek prét. Acuan droeneuh ka lam bruek karah. Acuan droeneuh ka lam bruek meureukeue. Acuan droeneuh ka lam bruek bingkang. Acuan droeneuh ka lam bruek acuan adèe ka na kon. Tagawa-gawa, peugöt kuéh nyoe dah tajong-pajong. Leupah dong dakwah sigoe merdu ikheun lé panitia, "Teungku-teungku, ék na adèe teungku." "Peue adèe?" "Adèe ka na teungku." Woe dakwah lé poh 2. Upai lôn pane na ka madé lôn nak ka poh 2. Na teungku, kom yoi nyan tabloe nyoe. Adèe-adèe ka ala pih. Ingat teungku, adèe-adèe kuéh na neugang lé yum kuéh. Bukai lé mak. Acuan manusia neupeujeuet lé Allah Taala bak nama Muhammad. Empat acuan. Muhammad. Min ulèe, ha jaroe, min badan, dai gaki. Nyan pat acuan, bèk neupiké Muhammad ureueng cilet-cilet, nan geujeuet geutanyoe. Nan Nabi jeuet keu geutanyoe. Nyang ka tadong-dong nyoe, nyoe dari acuan bak nan Nabi acuan. Min ulèe, ha jaroe, min badan, dai gaki. Nyan pat acuan geutanyoe rupa jih. Nyang keujeuet teuneubôh nan aneuk miet beulagak-lagak bacut. Thai ka lahé aneuk miet boh nan Muhammad. Ladôm teutabôh lagak nan nunggu. Soe nan nunggu? Muhammad Mahmud. Tabôh lagak. Troh ureueng jak kumunjong, geujak ju layon, "Soe nan?" "Muhammad Mahmud." "Oh, ku Dek Mut." Langsong Dek Mut aneuk gob. Meunyoe dari manyak Dek Mut, bang ka rayeuk bacut ka Abang Mut. Alien bang ka lheueh meukawen ka Ayah Wa Mut. Alien watèe ka jeuet keu nèk ka Nèk Mut. Nyang meunyoe jeuet keu tu ka tu Mut nyan. Katanya meunyoe nyan ho kaya, wah jak bak tu Mut nyan. Nyan model-model neugalon nan geutanyoe, hana meujeuem rakaat inan. Ladôm taboh-taboh nan aneuk lagak. Soe nan? Zakiul Murtadha, kesucian yang diridhai. Kan lagak nan. Nyang phon kon soe nan? Zakiul, oh, Dek Yul. Tajeuet keu abang, Abang Yul. Tajeuet keu Yahwa, Yahwa Yul. Tajeuet keu nèk, ka Nèk Yul. Tajeuet keu tu ka Tuyul. Maka dengan ada peusaho lam rumoh Tuyul dan Mbak Yul dua. Nyan neugalon nan geutanyoe mak meuteumpat boh dah. Nan Nabi jeuet keu beuntuk manusia. Ha, uroe keumudian Allah neutot kafé singoh hana lé ateueh hi ureueng, hana lé. Neutot kafé singoh hana hi lé ureueng. Kiban teungku geubalek ureueng manjadi bui. Geucok Ronaldo geusintop lam neuraka hi bui. Geucok Messi geusintop lam neuraka hi bui. Geucok si Beckham geusintop lam neuraka hi bui. Pakon han geutiek hi ureueng? Karena ureueng nyan acuan daripada nama Muhammad. Geupeumulia lé Allah. Han geutot. hi ureuëng, karena ureuëng nyoe daripada nama Muhammad. Na muphom mak? Berarti kafé watée geuteuk lam nuraka geubalek hi babi, hi bui. Nyang bukai lé mak, nan Nabi Muhammad, na lom nan Nabi Ahmad. Tulisan Ahmad, alif, ha, mim, dal. Kon nyoe mak? Hana simak beugét-gét. Allah Subhanahu wa Taala neupeujeuet seumayang geutanyoe bak tulisan Ahmad. Allah neupeujeuet seumayang geutanyoe bak tulisan Ahmad. Alif, ha, mim, dal. Alif dong. Allahu Akbar. Nyoe alif. Kon nyoe. Allahu Akbar. Rukuk. Ha. Allahu Akbar. Sujud. Mim. Allahu Akbar. Rabbighfirli. Geukheun dal. Alif dong, rukuk ha, mim sujud, dal duek. Dari tulisan Ahmad geucok keu beuntuk seumayang lé Allah. Berarti dua boh nama Nabi menjadi manusia yang pertama, menjadi bentuk sembahyang yang kedua. Kon nyoe mak? Boh kai lé, na neuseumayang? Alhamdulillah na. Rukun 13 padum? Hai boh peue tahu na tolong rukun 13 na padum? 13 carông awak cot taroh. Bukon lôn keubah jimeurôm-jimeurôm mantong. Hai mak, tara na yue aneuk neusi kheun-kheun rukun 13 supaya meunyo teuulang lam seumayang. Meunyoe droeneuh cinta neuh keu Nabi, neuseumayang beutiga. Pakon? Sabab seumayang geucok daripada nama. Pertama niet dua berdiri, lhèe teukeubi Fatihah, lima rukuk enam i'tidal, tujoh sujud, lapan taduek antara dua, duek sikureueng tahiyat akhé, 10 hasé dayah tabaca, 11 seulaweuet, 12 saleuem, 13 teurtib rukun jih na. 13 boh. Cuma geutanyoe rukun seumayang ka muphom, teuma watèe tapeubuet sagai meukeulidau-keulidau. Ladôm ureueng seumayang lé model. Cit ka teukeubie phon lé, Allahu Akbar. Nyan meunyoe geuteumé tarek seungke, meunyoe keunong nyang pijuet di sampéng nyang kina wal babakir Allah. Na nyang seumayang meunoe, gohlom ka teukeubie ka meunoe. Na nyang was-was lom, ladôm nan. Geuseumayang tapike, peue Jackie Chan lam meuseujid, peue soe? Ya Allah, seumayang. Na nyang model ka lagèe ureueng tulak moto. Bang geutarek phon. Aleh putra meunan. Nyang geuyue meunoe, mak. Nyan. Allahu Akbar. Nyan dua aneuk neujaroe geuyue peuleueh, nyoe geuyue teupet ngon nyoe. Nyan. Nyoe bak aneuk jaroe limong bèk neupike pura-pura. Nyang keujeuet trok bak tahiyat pakon geuyue tunyok ngon nyoe, sabab aneuk jaroe nyoe kontak ngon até. Nyan patin ci tes sigoe neukheun bak aneuk manyak. Ya, ya, awak keunoe. Ngon nyoe tunyok. Ijak namiet mak jaroe, mantap, mak. Ai meunyoe ngon nyoe tunyok nyang manoe, iwoe nyang manoe pat? Ilham ya woe. Ilham mantap keumaén guli, hana kawoe. Ijak, mak, salah tunyok. Han kontak ngon até, han yo ureueng. Ban tunyok ngon nyoe, iik di belebu. Inoe han hana kawoe manoe lom. Ju, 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 mak. Pakon kontak ngon até nangko. Nah, kejap, Allahu Akbar. Nyan inoe. Peuduek di ateueh pusat, di miyueb dada. Bèk peuduek tang pusat. Ladôm Allahu Akbar. Tok boh lom, bèk jago boh. Entah nyang mantong hana boh, ikot kena habis. Nyan tiga-tiga kandang peuimum got sahabat ham teumé nyoe-nyoe. Nyan taman glak taglung. Ladôm kau meunan, awai, geuman. Ladôm hana tôb jih, tôb nyoe. Macam model lam seumayang. Geuyue peuduek di ateueh pusat tim miyueb dada, bèk meusalah peutuai teungku meutuah. Teuntang nyoe jaroe bandua dah geuyue peusingèt u sampéng bacut. Pakon kareuna inoe na iduek syaitan. Meunyoe tatôb bandua syaitan hana di mumet, meunyoe hana tatôb ijih teutap imèt-mèt. Ya, ya. Kan kamak, pakon han tapeuduek teuntang pusat? Lôn keumeung tanyong bak droeneuh, na neuturi pusat? Hai mak, Allah Subhanahu wa Taala watèe lheueh neupeujeuet Nabi Adam, geuéh Nabi Adam. Ijak Iblih teungku teungoh geuéh Nabi Adam, pam, irudah babah. Irudah ateueh pruet Nabi Adam irudah. Geujak malaikat geucok geucungké teungku glak geuteugon jaroe teuntang pusat. Geuteugon jaroe teuntang pruet geutarek, euncik geuteugon jeuet keu pusat, nyang teumon i babah geutiek teutanoh jeuet keu asèe. Dasar pusat bak watèe nyan, Iblih jirudah ie babah ateueh pruet Nabi Adam. Geujak malaikat geuteugon jaroe, glak geuteugon, geutarek geucungké. Euncit geucungké jeuet keu pusat, nyang geuteumon geucungké geutiek teutanoh jeuet keu asèe. Teuma teuk teukeudi nyoe kadang lakoe lhok bacut. Godak, that tiga tiga jameun. Meunurot that lhèe aneuk meunjeng pusat u dalam. Nyan dah banyak beudawa ngon lakoe. Ada ladôm teungku brat lhok pusat bacut. Ha, hai meuteukeudi rot aneuk guli aneuk miet gadôh guli nyang bamba lhok pusat. Nyan teudasar pusat, bèk han tupat dasar pusat. Wak jirudah i babah i. Ah, nyang keujeuet na nyang saboh teungku. La tadkhulul malaikah baitan fihi suratun wa kalbun. Han tamong malaikat bak saboh rumoh meunyoe lam rumoh nyan na asèe na patong. Nyan han tamong. Han tamong malaikat bak saboh rumoh meunyoe lam rumoh nyan na asèe na patong. Nyoe bèk na harab malaikat lam rumoh droen han tamong. Oi lôn teungku hana asèe, nyan patong di lam rumoh ipo-po lé aneuk miet na. Ada tatanyong bak aneuk dara keupeue kayak nyan keuteman bobo. Ya, ipeuéh lam kama bui-bui raya patong di dalam kama, han tamong malaikat. Termasuk na neupeugah lom na pendapat ulama trok bak foto geuyue cok bak takue teungku. Keunan foto nyang tadong-dong peunganten na, na peureulèe meurumpok. Hana. Neuku peugah inoe nyang peureulèe meurumpok, enteuk langsong meurumpok ngon jih enteuk. Iblih nyang paleng raya tujoh-tujoh droe Iblih. Nyang keujeuet nyang tujoh-tujoh meurio dah bacut. Pancuri, tujoh. Nuraka, tujoh. Aulia, tujoh. Guha, tujoh. Iblih, tujoh. Burung, tujoh. Nya, nyang nyoe, nyoe Iblih nyang tujoh macam, ningin lôn peugah Iblih. Nyang peurtama nan Iblih nyoe komandan, beuh, komandan nyoe. Komandan Iblih. Hai mak, Iblih, lam-lam saboh Iblih, inoe keumaluan. Inoe saboh keumaluan, inoe saboh awak nyan. Keu lagèe tanyoe. Ratnoe keumaluan agam, ratnoe keumaluan inong. Enti pupok dua. Watèe pupok jeuet aneuk, 10 droe Iblih siuroe jeuet. Alèh nyan jeuet daripada nyan syaitan 70 droe syaitan agam. 70 droe syaitan inong tiep-tiep uroe. Sabab ipupok, tinggai ipupok-pupok boh pha mata Iblih. Nyang meunan maneuk awak nyan. Nah, laén ngon geutanyoe. Ya, di Iblih cara ipupok pha nyoe ngon pha nyan, nyang meunan cara keujadian Iblih. Per hari siuroe 10 droe Iblih jeuet. Iblih leubeh rayeuk daripada syaitan. Leubeh hayeue Iblih. Nyoe Iblih pih peugah nyan presiden na. Ah, miyueb nyan nyang berarti gubernur nyan syaitan. Ah, hai, nyan gubernur cit Iblih nyan. Bèk teuka salah muphom droeneuh. Bukai lé mak. Nyang Iblih. Nyang Iblih paleng raya nan si Lakeh dan si Walhan. Nyang nyan kok lagak nan ni. Meunyoe na peureulèe boh nan aneuk miet, tuléh ju baca peugah ju. Hai, teuk neuwoe tuléh aneuk miet boh nan ju si Lakeh. Ah, saboh tiek Walhan. Lakeh dan Walhan tugaih jih idéh bak kulah. Bak kulah idéh baru. Asai ka neujak tueng seumayang ka na jih, iman ju bak keuduek na. Bèk ka tueng seumayang. Peue-peue ka seumayang, malam nyoe lagak that bola. Malam nyoe main bola, lagak that bola malam nyoe, bèk ka seumayang. Nyan tugaih lakée, ngon walhan dua. Asai ka na turi seumayang, bék ka rahom muka. Maken tarahom dikeue lom bék abéh that keureunong biasa mantong. Ijak bak ureueng inong teungoh beutôi seumayang ureueng inong, rabo ju bacut-bacut sahoe, hana masalah. Lipstik nyan hana payah pinah, bah inan di keudeh. Ata ureueng inong watée geumungui mak nyan budak, ya subhanallah. Takalon bak jalan ka keu li muka droe, muka gob. Bak ngieng geuboh budak keli, bak mata geuboh shadow, bak ulée geuboh bendo di luwa. Dalam babah geupasang kawat ka meuranto-ranto, dikalon di ukée ka geukét ijo lagak bukon na. Oh, oh, waya cekona. Hai meunyoe ureueng meurukon ka meunan. Nyan ngieng budak ureueng inong, ban geujak bak peuceureumén, pak lé geuboh lom nyan. Nyan geupleue prok gadôh. Abéh geudompol ka gobnyan geutaka lom ateueh nyan. Abéh geutaka nyan geucok shadow ka ateueh aneuk mata. Di shadow nyan di kuneng, mirah, ijo, teuoh-teuoh. Nyang meunyoe teukeudi meuplek-plek lam lampu, tapike nyoe peue lampu HP, bak mata geuboh trak. Nyan inoe ka inoe hana teupeue pih lom. Alèh nyan na leumah akai lom ka boh kawat. Nyan boh kawat igoe, boh kawat igoe. Cék meuteuoh droe ka neuk keumuen Syahrini. Alah, hai piek. Padahai macam tupat ka neuk keumuen Syaruno. I Syahrini watèe iboh kawat igoe yum jutaan, puluhan juta yum. Watèe iboh igoe itarek u dalam, itanyoe lhèe reutôh ribèe. Watèe taboh ka u dalam itarek u luwa, itarek u luwa. Oh tameukawen, oh tacôm, oh itrôh igoe ngon idong. Apa kupu watèe model-model nyan nunggu? Tapeugah teuk inong kèe saat ruméh malam, igoe saat. Padahai kon ruméh igoe teubiet. Salah pasang. Arti sipaket kawat gigoe makanan harian boh anggor. Makanan harian boh apel. Snack harian awaknyan boh kayèe mai-mai. Itanyoe boh sutui. Boh sutui, krak pliek lam larueng. Mak meunyoe keunong boh sutui teungku, keunong kawat igoe kon sigoe ngon aneuk sutui lam pruet. Boh nyan makanan snack harian nyoe kawat igoe tapeutimang. Keunong budak keli, artis ilok lé publik, ipeutamong lam TV. Itu nyang lam TV reuloh hana tamong. Iji sigohlom taberpakaian taloh-loh lé, ikée pat tinggai cot tarum. Alèh nyan geuboh budak di lipstik, alèh nyan di, alah. Hana cocok, la atas tali, hai tali. Hai tali model nyan, Bu. Icot tarum tawét-wét, ijalan teungku, meunyoe ureueng mumé, gohlom trok rumoh sakét, ka lahé di jalan. Teuma keunong di luwa geutak, jak teuh meunan-meunan, jak meunan-meunan. Alah. Ya Allah, bèk nunggu bèk. Nyoe pat tinggai teuh, kon igoe pat Jakarta tinggai nunggu. Iteubiet dinan igoe langsung lam oto-oto mewah, itu dah ina pah lam Chevrolet. Tateubiet lam Chevrolet igoe bèk nyoe bèk seulendé. Taloh-loh lé, taloh-loh lé, pat tinggai cupo aneuk. Lôn aneuk cupo Minah, aneuk keumuen Teungku Kasôm, ada gala cuco Teungku Maé. Pati lôn tak elok lah pakai-pakai bajèe keutat, lôn hana cocok pakai-pakai kawat igoe, bah bubokir cit hana masalah. Ade lôn hana cocok jak cét-cét nyoe pakon, hana cocok bak lôn nyan. Inoe sineukalon ukée aneuk dara inoe. Nyang iboh item keudeh, nyang babah aki itam keudeh, pike lagak nyan. Alèh nyan iboh budak aku jai-jai. Alèh nyan di hana tateupeue-teupeue, boh shadow, boh budak, boh lipstik, pasang nyoe, pasang jih, yo, oh, kali rebonding. Ka nyoe mak, tan jiteupeue watèe turi seumayang ka hana sah. Ureueng turi seumayang, ha? Nyoe ureueng inong turi seumayang. Bang geujak, nyan bak kulah geupeudét laju pét glak geuglot. Nah. Ya, ni, lôn na pernah mak di Banda Aceh tiga. Ati lôn jak dakwah, ya jemput lôn. Jadi seumayang Maghrib lôn inan, lôn kalon teuk miwa nyan seumayang. Teusalop jih glak geutarék. Ha, geutheun nyoe bak pét. Warga tahu mana, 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 ya. Nyan meunyoe bak tueng seumayang ka model meunan-meunan, nyan seumayang cit ka meunan-meunan teuh. Jadi watèe geutueng seumayang tinggai lom, oh, ibu nyan. Kenapa seperti demikian? Tueng seumayang, padahai ibu peurumoh awak rayeuk mungkin. Na pernah lom lôn tueng seumayang di meulasah Kida Bireuen. Di saat nyan kana tarék that uroe lôn duek ilèe, siat di sabat tarék that uroe hai teuk tatueng seumayang teuk teugem. Keumong muka di leumbah. Adak lôn duek ilèe siat lôn preh teuk geutamong ti ibu nyan ka lheueh geutueng seumayang. Make up ka lagèe sot. Mata merah inoe bak nyoe, lipstik lagèe sot, tapi peureute ibu-ibu kan. Ingat lôn, oh hai ibu seupah ong nyoe roh. Hai seumayang ka lheueh geutueng mantong wajéb bèk make up. Nyan ureueng inong mak nyoe na neungieng droen han tueng seumayang pernah neujak uroe 17, pernah kan? Na pernah neungieng ureueng ék gumok bak pineung? Na kan? Na pernah neungieng bak pineung trok droeneuh? Langsong ngon gumok, kan nyoe? Nyan gumok bak muka saban sinan. Nyan bak muka gumok mandum ka neuboh. Watèe atueng seumayang cok gumok nyan li lé. Ka habéh neuli gumok nyan mandum-mandum, barô sah neutueng seumayang. Meunyoe lipstik mantong, nyoe han sah tueng seumayang. Han sah. Ureueng inong lheueh tueng seumayang, muka budak lagèe sot, lipstik lagèe sot, shadow lagèe sot, bak sapai inoe citra lagèe sot, inoe ka leumah akai lom ata bak dara barô. Kaca bak dara barô kon kaca jameun nyan. Kaca model jinoe, keu nyoe mak kan? Kaca model jinoe watèe takreh teupluek. Nya kaca nyan juga bahaya. Nya kaca bak dara barô nyan. Ata biasa aneuk dara asai ka iboh dara barô gob kajak theun jih. Hah, boh beuh. Ali boh lé bencong nyan kadang-kadang cit ladôm cit awak agam. Ladôm cit awak-awak agam, pasang-pasang peulami cit awak agam. Tapeuriksa bibit senter sapo lalu. Nyang peue droe nyoe nyan taglueng teungku bak teumé beudôh. Ma lé cah-cah laén negara jih. Nyoe nyan jak-jak awak inong, ha. Boh beuh, ka boh. Iprek-prek lé awak nyan ka ipeugok bungong-bungong padum, meureubeue kacok. Meureubeue, woe eunteuk manoe het ka han sah wab kaca nyan. Le that peumasalahan nyang han tem sah tueng seumayang, han tem sah manoe wab boh wala taboh dum bak muka dan bak jaroe. Boh silahkan boh, tapi sigohlom boh jak beuet dilèe meunyo tatu'oh huköm boh. Ka ilèe mak, silakeh dan walhan bak kulah maén. Nyan meunyoe neujak bak kulah meurumpok awak nyan. Iduek bak kulah, soe nyang troh keunai gusuk jih bak kuduk, bèk tueng seumayang. Ibeudôh ilakeh itamong dalam meulasah. Ngon walhan, idong bak binéh ureueng seumayang. Ban troh ilèe teungku imum, nyan bak teungku imum ilèe jak, igusuk ulèe teungku imum, "Imum." Dek imum, balap, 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 balap. Ikheun bak teungku imum yue balap Fatihah. Keuneuk balap mu, balap mu, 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 balap, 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 balap mu. Malam tarawih hana pré yok-yok lé lakeh likot ngon walhan bak jaroe teungku imum, balap mu, balap, balap. Keujeuet malam tarawih di makmum likot pra-pré di pinggir. Nyan, nyan lakeh bak teungku imum. Sigohlom yue seumayang awai yue azan dilèe. Ah watèe ureueng azan ka ijak awaknyan silom ilakeh walhan hana ipeuleueh-peuleueh trok bak azan iteumeung. Nyang ka jeuet neuyue azan nyang gèt tuha-tuha lam meulasah, ha. Neumita nyang umu-umu ka na 60 ateueh nyan neuyue azan. Ukuran watèe geuazan gobnyan leumo kali taikat hana meuho palong. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyang meunyoe toe binéh meulasah lôn, lôn jak, klak lôn wie teukui awak. Main hom kadai droeneuh jeuet-jeuet lagèe nyan, kadang neupeujeuet-peujeuet jeuet droeneuh meulasah inan. Nyoe kèe sajan ko. Ladôm azan salah, neubu keujeuet gob hai jak meulasah. Su lagak, beuet beuet. Hayya 'alas shalah. Oh, ujong. Phôn A nyan ka ujong. Oh, mandum. Nyan peue ka ujong phôn A. Oh, nyan mandum-mandum. Nyan keuh jeuet salah. Na nyang model azan meunoe. Hayya 'alas shalah. Na nge bak ujong. Mungken geulakèe nge nyang mangat geuteuk keu roh kiamat. Nyan meunyoe ta nge bak ujong nan teupeue makna neuraka makna. Hayya 'alas shalah. Dia teupeue makna jak u neuraka. Cuba idéh. Jak lé gun. Neuraka pakai jak thoi lam. Salah azan ngon. Nyang keujeuet, watée tanyoe tadong imum adalah karena taazan, harus taikuti ajaran-ajaran azan, ajaran-ajaran di imum. Di teungku imum, pih ka geudong imum tuwoe-tuwoe lé dong. Nyoe contoh meuseujid Cot Keutapang. Tadong imum Maghrib. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Sampai waladdallin. Amin. Habéh sampai waladdallin ju. Habéh geubaca amin nunggu geutakat laju. Yasin. Nyang makmum likot awak puwong keu teupot. Makmum awak meukat jagong. Makmum awak meukat kacang. Makmum awak bloe honda baru. Bai deungoe Yasin, bum, latée makmum ka meuramah. Yasin wal Qur'anil Hakim. Lam até awak kacang, ka abéh kacang kée luwa. Nyang pajan tapreh duri nyang un teuka beungoh. Lé awak jabu ka abéh. Na aneuk miet di luwa. He, kacang ka abéh. Alah lé, teupeu kubah mok mantong ka jeuet. Imum mula lewat ka jagong, ka abéh kacang, ka habo jagong. Lé awak jagong, ka meuramah jagong kée. Ureuëng seumayang binéh jalan kon ureuëng nyang spesial that, awak woe-woe hana meuné. Na roh geupiôh lé abang nyan, bang jak cok Honda Vixion mantong Bireuen, roh geupiôh bak meunasah nyan. Di teungku imum geutaka ju, Yasin wal Qur'anil Hakim, di apa nyan ka leupah teukeubri, ka meuramah. Ingat ka ju, nyoe Honda kée paih bak sagoe, nyoe watée kurukuk kujinguk sigoe, mantong ku hana lé. Allahu Akbar. Oh, mantong. Gadôh khusyuk makmum uwak teungku imum. Teungku imum harus tahu diri dong. Makna jak, meunyoe kadang imum ayat bék panyang-panyang that, meunyoe meuseujid toe-toe binéh jalan. Keucuali langganan, toh langganan. Hok, kiban, siap, siap, Teungku Imum. Uroe nyoe kiban, ayat, Teungku Imum, Waqiah dari Teungku Imum. Nyan jeuet sesuai makmum ngon imum. Jadi, meunyoe hana sesuai, gadôh khusyuk gob wak Teungku Imum. Maka Teungku Imum, watée imum harus tahu diri. Kalon peunumpang lé likot. Oh, peureulée awak 80 ateueh umu. Nyoe tatarek Yasin saban-saban meutimpat likot. Berarti harus baca ayat pendek-pendek. Bukan lé, mak. Watée tadong lam seumayang, itumé lé lakèe dan walhan. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, siratal mustaqim, siratal ladzina Waladdallin. Allahu Akbar. Amin Allah. Amin. Nyang malaikat keudroe keu sampéng, kaya woe, kaya woe. Bener-bener nyan, ya. Ladôm teungku ka lheueh geusujut Fatihah. Trok Fatihah ka lheueh geusujut geuteupeudong lom. Watée kheun Allah, watée trok keunoe, oh, polon. Meurumpok keunoe polon beu udeb. Aléh na rukon seumayang, oh, polon, watée tatôb na lhèe blah. Na, peutama niet dua polon lhèe teukeubit peuet Fatihah. Na? Ya, keupeue geutamah, Allahu Akbar, oh, polon. Allahu Akbar, leumoh kali nyoe. Alhamdulillahirabbil alamin. Meunyoe model-model nyan seumayang. Leubeh-leubeh aneuk geutanyoe nyang meututoe bahasa Indonesia lam gampông nanggroe. Seuréng meututoe bahasa Indonesia, ho lam jak bahasa Indonesia. Artinya ladôm peugah haba tuloe-tuloe alam. Kawoe gampông, alah, aku beuo lôn lewat blah nan, kulai leumo. Masa ka lewat blah nan lôn beuo, ku, soal jih ka, le soal bak jalan ni. Jawab sigoe dah. Soal jih ka rot nan ék leumo mandum-mandum keu alamat, oh, teu beuo teu meureutek-reutek bak rot, bak rot teu, teu. Peugah haba teubiet-teubiet, baba teubiet-teubiet teumong lidah. Nyan tapeuhah haba geulak, tajulok ulèe miet labai, deungon kan? Nyang peugah haba tuloe-tuloe alam. Meunyoe peugah haba tuloe-tuloe alam, neupeupatiah beubucong sipijuet nyoe. Tuloe, mana tadi? Na pernah lôn tes sigoe aneuk dara. Haya, ka ci kheun nikah sigoe Fatihah. Itakat di. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, tiang-tiang rubana. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Model nyan seumayang. Bèk ilèe. peugah keu roh Teungku meukai ramah-ramah aju. Na nyang baca Fatihah Teungku salah bae. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ihdinas siratal mustaqim, sin geubaca. Meutuléh sad geubaca sin. Meunyoe sad makna meunoe, ihdinas siratal mustaqim, ya Allah, neutunyok jalan nyang lurus keu lôn. Siratal ladzi, jalan-jalan alladzi, itu nyoe kon sin teutekan. Ihdinas siratal mustaqim, ya Allah, neutunyok jalan bieng keu lôn. Dalam rasa lagèe bieng. Siratal ladzi, jalan-jalan bieng ka lheueh neutunyok keu gob, keu lôn neutunyok lom, ya Allah. Geuseuôt malaikat, ka keupeue bieng-bieng lam meuseujid kah? Salah baca, Teungku, ihdinas sira, baca ihdinas sira. Ihdinas sira, baca sira, salah. Na lom Teungku bak baca. Watèe geuduek tahajud Teungku, "Rabbighfirli warhamni wajburni." Meutuléh, "Rabbighfirli warhamni wajburni." Ka nyoe mak? Nyoe bak sangkeng hana buet, meutaka tajui ka nyan. "Rabbighfirli, ya Allah, neupeuampôn desya lôn. Warhamni, neugaséh sayang lôn. Wajburni, walubu lôn." Hai mak, makna dubur punggong. Meunyoe dubur makna punggong, "Rabbighfirli warhamni wajburni." Meunyoe "Rabbighfirli," neupeuampôn desya lôn, "warhamni," neugaséh sayang lôn, "wajburni," walubu lôn. Geuteu'oh lé malaikat, ka lubu ka lheueh na dua boh, ka lakèe lubu laén. Habéh-habéh lubu ika. Salah baca, meutuléh wajbur, tabaca wajbur. Hati-hati dalam bacaan, mak, hati-hati. Hai mak, maté jih beuna jeuet ka nyoe. Aneuk beuna jeuet. Maté, maté, maté dai, maté, maté dai. Teungku beuna deuek, teungku beuna deuek. Maté, maté, maté ba, maté, maté ba. Teungku beuna beuek, teungku beuna beuek. Teungku beuna beuek. Maté, maté, maté ka, maté, maté ka. Teungku beuna kok, teungku beuna kok. Maté, maté, maté jim, maté, maté jim. Teungku beuna jeuet, teungku beuna jeuet, teungku beuna jeuet. Nyan, peuet boh geukheun kutubu jaden. Tabbat yada Abi Lahab. Ayo, mak. Qul a'udzu birabbil falaq. Rabbighfirli warhamni wajburni. Maté jih. Tolong. Qul huwallahu ahad. Nah, ladôm na ureueng Samadiyah nyoe. Teuga Samadiyah bak rumoh geutanyoe cit tok jak peujoh bu mantong. Hana patéh. Model Samadiyah geutaka laju nyan geumulai ék phon lam rumoh geutanyoe geukheun ju, "Ah, nyang na rukok boh yue. Ah, nyang na rukok, ka jeuet nyoe, nyoe ka jeuet mulai." Astagfirullah. Ah, model nyan. Hayya min kulli dzambin. Pikir pu drum band geukheun. Keuneuk kheun dzambin roh drum band. Abéh nyan geutaka lé bingkong, "Taqabbalallahu minkum, minna wa minkum taqabbalallah." Bismillahirrahmanirrahim. Min qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad. Dalam jalur urunan. Nyang min udeb-udeb maté min ngon nyan. Bismillahirrahmanirrahim. Min qul hu, min ka maté udeb lom. Ibeudôh min ikei udeb-udeb maté ni phon keudroe. Bismillahirrahmanirrahim. Min qul hu, aleuh maté udeb lom. Salah. Bismillahirrahmanirrahim. Min qul huwallahu ahad. Allahu samad. geuingat lam jalin ladôm kon baréh geuingat geupoh jamok deungon Samadiyah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu. Nyang geululu jamok keudroe. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Ka abéh geuluwöh bulée tinggai jamok lam jaroe, ka bulat jamok hana lé sayeuep, hana lé gaki. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad walam yakul. Babah nyan. Jaroe poh jamok. Ladôm deungon Samadiyah, kan geupoh jamok, cungke-cungke éh punyueng droe. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allah, dan dari beulai idong droe. Allahus samad. Lam yalid walam yulad walam yakul lahu. Piah beutôi. Jahat, jahat. Siaga kau kupuhan jahat. Kong kupuhan jahat, kupuhan jahat. Meunyoe leumoh lôn jak Samadiyah mubuang bi. Teungoh Samadiyah na cungke jeumeukat. Bismillahirrahmanirrahim. Ka geuteupeue jeumeukat khék geucom lom. Bismillahirrahmanirrahim. Nyan model-model Samadiyah. Bukon keu Samadiyah, bukon hana peurati bacaan. Bukon buet meulalée. Nyan teungoh Samadiyah, teungoh mangat-mangat Samadiyah, trok awak inong iwek-wek, bideh teureupah, inangan, Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad. Udah peugah nyan. Lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Teumé keu Allahu ahad. Alaikum gawat Samadiyah. Nyan di rumoh keudong bak pintoe, ya Allah. Awak nyoe buya Samadiyah, buya meujaweueb. Hai meuteumé kalon punggong-punggong gob nyang Samadiyah. Nyan woe peugah lom, mikée meunoe geuta meurama. Beutôi keuteupeu kalon punggong teunang jih meunoe Samadiyah, apa binéh mon kudu. Model-model nyan Teungku Samadiyah. Nyan keuh jih, lam seumayang hati-hati Teungku. Bacaan lam seumayang beuleuheun-leuheun. Pakon? Le salah dum cara seumayang geutanyoe mak, karena kureueng peurhatian bak bacaan. Baik Samadiyah, ladôm Samadiyah na nyang la ilaha illallah hana muphom. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Beuputoh-putoh. Hareuem putoh-putoh la ilaha illallah. Nyang biasa bak ureueng inong mayun. Nyoe bèk lakèe meu'ah makon keu ureueng inong mandum, pi keu ureueng inong lôn peugah. Geucok aneuk miet geupeuéh layeuen. Teuingat keu Teungku peugah, geupeugah beuleu meuratéb Teungku teuh mayun geucok aneuk miet. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha, tutup baik, illallah. Teungoh la, teumé nyang tutup baik, oh, teumé la ilaha illallah laju. Ladôm meuratéb ka meunan Teungku. Phon la ilaha illallah nyang ujong ka laén. La ilaha illallah, kalimat thayyibah meukai tamaté. Bagaih rayeuk aneuk meutuwa, bagaih jilangkah u binéh panté. Phon la ilaha illallah ujong ka laén. Ladôm ka meunan. Dok kuda-kuda idang, ngelayang blang ka putôh taloe. Dan aneuk miet blek di mata teumai. Pakon hana meuratéb di makée. Bagaih rayeuk syedara seudang, rata agam jiteumé tampo. Nyan gayue aneuk miet. Dong kuda-kuda idi, marapati ka patah tuot, bagaih rayeuk hai neuk putéh di, singoh rata uji ka haji angkot. Nyang meuratéb han, pakon han mak teungoh tamayun aneuk miet tameuratéb, La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha, ladôm ka, la ilaha, la ilaha. Nyang la ilaha Majnun. Hai la ilaha keuku. Ka hana tuléh la ilaha, la i ka ma. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Bahkan ujong beupanyang lom. Meunyoe ureueng agam Samadiyah ka meunan. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Ié babah jijôh keudroe. La ilaha. Lah mandum nyan. Lah mandum nyan. Ya, kan? Bahkan lé mak, hai mak meutuwah, nyan hati-hati lam seumayang, iteumé lé si lakèe dan si walhan. Tugaih lakèe bak kulah dan lam meulasah, inan tugaih. Nyang keu lhèe nan Iblih, nan jih si Zalambur. Lôn peugah Iblih nang gohlom habéh tujoh mandum. Nyang keu lhèe nan si Zalambur. Nyan Zalambur lagak nan mak neukubah ju, ka neumiet teukeue. Zalambur tugaih jih duduek lam keudè. Asai na keudè kupi na jih bak sagoe duek. Ikheun, "Bloe kupi lom bèk woe-woe, nonton bola malam nyoe lagak that bola. Alèh nyan filem malam nyoe lagak that igusu, ban mata bèk deungon itarék, jiteugon, imat, icop." Nyan tugaih Zalambur. Alèh nyan nyang keupeuet nan tugaih si Batar. Si Batar yue klik-klik ureueng bak ureueng maté. Soe mantong meuninggai, trok si Batar ijak bak rumoh nyan. Iduek aju bak sagoe droeneuh icukèh. Mewah klik beuraya, kana ka maté aneuk mewah teugon gah beuraya. Neuklik neuteugon gah, ka iteumé droe lé si Batar. Nan Iblih nyang beunama Batar, tugaih yue klik-klik ureueng bak ureueng maté. Nyan makna nyan na yue si Batar. Ladôm meunoe mak, na aneuk teudua boh, lhèe boh aneuk, saboh Malaya, saboh Jakarta, saboh tinggai rumoh. Ata nyang tajok-jok bak beuet nyang ka han lagot-lagot lé bak kuliah. Watèe jak ka singèt-singèt jalan meunan tinggai lam rumoh. Nyang keunyan nyang tinggai nyan hana lewat lé banda. Gora watèe jak ka kiri dikrek dikeue, dikrek ukeue. Alèh nyan di babah cuheng-cuheng, nyang keunyan nyang tinggai lam rumoh, nyang keunyan nyang na beuet-beuet laén pandai lom ka keudeh kan. Ah, watèe keuneuk meuninggai ma, nyang keu jih duek bak nyan. Adakala iwoe nyang Jakarta, awai iwoe nyang inong, SMS lé abang Medan. Kiban mak na kureueng, ibalah, insya Allah meu'en dua goe krok teuk ka lewat. Nya, di aneuk. SMS lom lé abang nyang na Malaya, kiban mak ka puléh, mak hana lé ibalah. Gaki-gaki ka leupie, jaroe-jaroe ka leupie, meunurot informasi lé leuhô ka lewat. Model-model nyan aneuk teungku, na saboh aneuk nyang keu nyang caheueng-caheueng nyang jak-jak beuet lam gampông. Nyang beuet-beuet kita lapan, icok Yasin ibaca lé aneuk nyan bak ulèe mai karab maté. Pakon teuingat lé si Batar iduek binéh jih ibaca Yasin. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin. Geubeudôh miwa ipat tring atong geutamong keunoe minggi nyan pih geutakat beuet barokon nonton keunong beuet gaya. Bak sangking hana meu'oh geucok Yasin geutarek gaya saboh. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin. Ala siratim mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Teuingat geuh phon Yasin ka waladdallin lé roh nyan. Ingat nyan pih sangking hana meu'oh geubeuet cit, tapi ujong ka waladdallin sidroe. Ingat gata-gata roh boh geutôp Yasin ka woe ju hana geutanyoe geubeuet lé. Duduk nan ku, hai mak. Na tom neubeuet bak ureueng karab meuninggai? Hana. Haba kriet lagoe. Na neubeuet? Kiban beuet? Peue surat beuet? Surat kabar. Peue surat beuet? Surat Yasin adakala surat Ar-Ra'du dua boh ayat, dua boh surat ni beuet. Ah, dua boh surat ni. Bèk neukheun surat Yusuf na, surat Yusuf di mumen beuet. Nyan beuet surat Yusuf di mumen, dari aneuk peulagak ni. Pas dari ni, ni surat tu, nyan tabayada ni. Dari aneuk ia pula. Surat Yusuf di mumen, ha? Leubeh-leubeh ureueng inong watèe mume peuet buleuen, nyan buleuen beuet-beuet. Peuet buleuen mume, peuet buleuen. Nyan sabab peuet buleuen kana roh aneuk nyan. Nyang peuet buleuen-buleuen baca surat-surat, surat Yusuf, surat-surat lagak-lagak, tu lahé aneuk meudeh keutam barang. Ada rayong silap ngon dengar. Tari ni. Bèk peuet buleuen meungandong ka mulai droeneuh. Keumana? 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 Aneuk baru peuet buleuen. Tak tahu rimba ke mana. Tak lahé aneuk miet hana tuho tunong baru. Tayue jak bak beuet hai jak, tajak kula hai jak. Ijaweueb lé aneuk miet hana moh tunong. Sabab nyang masa neumume keu lôn mak, mandum droe keumana-keumana, di droe hana moh jak. Bèk lagèe nyan lah mak. Teuma, teuma tameungandong, tanyoe buleuen dah. Ka beuet poh kayèe. Saat nyoe lôn peugah na droeneuh beuet baru meuninggai. Na watèe karab meuninggai mak, ka nyoe. Kalam Allah Quranul Karim, surah Yasin mula pertama. Surah Yasin awai neupeutreun, 1000 thon yoh goh jeuet donya. Yoh goh lom jeuet laôt ngon darat, cit kamoe surat Yasin mulia. Ka neulôn surat bak Lauh Mahfuz, yoh goh lom jeuet manusia. Surat Yasin le that faedah, kheun Rasulullah Sayyidil Anbiya. Surat Yasin meunyoe tatem beuet, nyawöng geusukreut hana teurasa. Ya, deungon surat Yasin meunyoe tatem beuet mak, nyawöng geusukreut hana teurasa. Hai mak, huruf surat Yasin padum boh? Na teuingat na? Na toe neubileung watée neubeuet? Hana, ah? Ah, bah lôn bileung di lôn, 3000 boh huruf surat Yasin. Huruf surat Yasin 3000 boh. Sibeurang kasoe jitem beuet Yasin bak ureuëng karab meuninggai, neupeutreun malaikat lé Allah saboh huruf 10 droe neupeutreun. Saboh huruf 10 droe. Padum boh huruf surat Yasin? 3000. Neuteugon keudroe, neusang meunyoe ngon kalkulator, kon leumboi teubiet ashab. Hai 3000 boh huruf, saboh huruf 10 droe malaikat geupeutreun bak rumoh ureuëng nyang beuet Yasin, tapi beurôh. Ya, na keujeuet ureuëng beuet Yasin ramé. Yasin wal Qur'anil hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Nyang model-model nyan ka geupeutreun malaikat nyoe. Geukheun malaikat nyoe ni, ka beuet kah nyoe, hana power. Ya, nyan keujeuet mak neubeuet bak ureuëng karab meuninggai, saboh huruf geupeutreun 10 droe malaikat. Ya, nyan bak keulebihan Yasin. Nyang keujeuet Yasin nyang ka tabaca nyan rayeuk that faedah bak ureuëng karab meuninggai. 10 droe malaikat neupeutreun saboh huruf, 3000 boh huruf neukira keudroe. Boh ka ilée mak. Lôn woe bak seumayang ilée gohlom habéh. Ye kan tai teumé lé lakée dai walahan si Batar ka nyoe. Si Batar yue klik-klik ureuëng bak ureuëng maté. Lakée walahan dalam bur si Batar peuet tamah nyang keulimong si Matrus. Matrus buet jih lam gampông, wét-wét yue mé-mé haba. Haba inoe mé keudeh, haba ideh mé keudeh, haba ideh mé keudeh, haba ideh mé keudeh. Nyan tugaih si Matrus. Ahli nyan nyang keunam, nan jih si Akwar. Lagak-lagak nan ni Akwar nan. Tugaih si Akwar yue meudina-dina ureuëng. Nyan tugaih si Akwar. Isah bak aneuk muda, cok cewek nyang lagak nyan. Beutamong lam gubuk nyan, pinah bajée suet mandum. Cok bajée nek lat. Cok siluweue sipak lam sagoe. Kabeh tapinah mandum ka teulanjang agam ngon inong, ijak si Akwar jimat bak ata nyan. Aneuk miet ka jeuet ih, nyoe bagian kamoe muda. Icok jimat, jipruh teungku, dihembus meutuléh lam kitab. Jipruh, jibeudôh dong hai mat. Nyan teungku aneuk muda hati-hati jipruh lé si Akwar. Nyoe ka iteumé pruh lé si Akwar teungku dong beukong hana ituri cupo-cupo minah. Lantak sih. Bai mat lé si Akwar ikheun, "Hai aneuk muda, kah ka lheueh kapeutamong dalam gubuk nyang hana ureuëng. Kapike lé kah hana ureuëng, nyoe kée sajan na katuri kée si Akwar." Jimat teungku jipruh bak ata ureuëng agam. Abéh jipruh, ya, jibeudôh dong, jibeudôh, jigusuk bak si Intan. Imat tuboh si Intan jibeulai-beulai lé si Akwar. Ahli nyan jipruh bak keumaluan si inong nyan pun. Jipruh di si inong nyan pun teungku tidak ada daya dan upaya, terpaksa serahkan dirinya kepada Bang Boy. Pakon teungku? Itulah perbuatan si Akwar. Yue meuzina-zina ureuëng, yue luek gob jaroe-jaroe lam bajée ureuëng, tugaih si Akwar. Neukalon taloe jalan mandum jiteumé lé si Akwar. Takalon mugreb-mugreb taloe jalan teungku nyang mé Honda Vixion dipakai klos. Masa klos dikeue jaroe jauh likot. Apa susahnya, apa ada klos di belakang? Culok jaroe likot, mungkin na klos rayeuk likot sana. Nyang nyoe kamoe teumé tegang klos likot, kang klos nunggu bapak pom likot. Pernah Teungku lakée meu'ah mak meutuwah, kon lôn hujah tapi lôn peugah. Lôn jak dakwah u daerah Lhokseumawe Teungku. Di lôn jak di likot ngon moto, beureubetulan lôn mé moto. Jadi di likot nyan mungkin sinong nyan hana ibi mungkin nah. Ikot lé sagam nyan sang bak peurasaan lôn, kabi idu nah keuhek mekah ka bunoe nyoe karab trok rumoh hana meurumpok sapeue jén teumoh. Nyoe meunyoe-meunyoe Honda aja kubu, kubu cek ya, kubu bunoe pada mekah. Kabi sigoe hai paléh kabi. Ikot sinong nyan moto, likot moto hai bang. Ka peureumon that ikah moto bang nyan, ikah hana meurumpok sapeue tu. Mungkin sinong nyan tapi deh, tapi ilôn lôn saja likot, halong kokoh. Dong jak keudroe likot lôn lam peukeutian awak nyan keudroe mayang likot. Mungkin deungon cocok beng lah. Jadi nyan keuh perbuatan siat awak. Haji neukalon lom ada seupôt duek likot nan dah. Ya, keunoe, lagi dia, lu keunoe. Beda keunoe, oh, siat awak, man dua boh empat. Duek likot Honda gob keunong kacamata. Ladom cit kon aneuk dara ngon nyan. Ureueng ka lheueh kawen. Ka lheueh kawen cok ureueng inong peusok luweue keutat, peusok bajée keutat, jok kacamata lagée ureueng keureuja peurontok. Glak bak mata. Ya agam saboh, ya inong saboh, jok keu aneuk lom saboh. Peudong ateueh Honda Scoopy. Keu lé aneuk, "Oh, jak ya, ayam penyet noh, ayam penyet noh. Ha, ayam lepas lah. Ayam kurung kan kurung rumah, ha." Macam nyoe ya, ayam penyet nah. Ha, ayam penyet, ayam bak bakto, ya, bakto. Ha, bakto. Nyang di ma likot, di ma pipeuet goe tawoe han trok-trok. Ha, lagée meu'ah nyoe mak. Duek likot Honda, duek sôk luweue keutat, duek teuk pham. Ya, meunan. Di Honda ikot lé brake Honda, ka maté kèe uroe nyoe. Duek likot Honda, oh, meulakoe Teungku jak taroe jalan. Si luweue keutat lé si dara nyan, si bajée keutat lé si inong nyan. Keunong kacamata indah bukon lé sang suami isteri mandua Teungku keunong singoh bak uroe neuraka. Nyang tugaih siat awak yue meuzina-zina ureueng. Asai na ureueng meuzina ka iteumé lé siat awak. Nyang dipruh lé siat awak bak keumaluan si agam dan dipruh bak keumaluan si inong agar menjadi bentrok kedua-duanya. Padum ka na mak Iblih? Nam ka nyoe, saboh teuk nan si Dasim. Dasim nan nyan. Kon Kasim, enteuk ka na abuh na, oh, nyang pat saboh teuk, ha, nyang pat. Kon Kasim, Dasim. Tugaih si Dasim hai bi beuet saleuem. Hai bi. Asai ureueng tamong lam rumoh, hai bi beuet saleuem, hai bi kheun bismillah. Nyan tugaih Dasim. Asai teupat nyang tuwoe na jih likot. Ijak likot droeneuh. Jak ju miwa, jak ju, jak ju, jak ju miwa, jak ju, jak ju miwa, jak miwa. Trok bak rumoh, plup neulôb lam rumoh, hana neukheun bismillah, hana neubeuet saleuem, nyoe adalah jigoda lé si Dasim. Nyang keujeuet mak Iblih, meunyoe lheueh neukot ija lam uroe bék neutumpok. Tahu tumpok? Tahu. Tahu tumpok? Makna tumpok tamon. Tahu tamon tumpok. Lheueh neucok ija lam uroe neutumpok. Meunyoe neutumpok ija, ija Iblih tes. Ija Iblih tu, uku dah gleh kuda raya dua kolor nyoe. Ites lé Iblih. Ites lé Iblih nyan. Icok rok droe ka paloe lagée geurupoh iték rok. Hanyoe meuseu bahasa Aceh tapeugah, ma Iblih peugah haba, keunoe bahasa Aceh jih bahasa Haroi, ka nyan mak? Iji maséng-maséng bahasa, lagée iték na bahasa Haroi iték. Iték bahasa iték nan doh droeneuh. Nyang meunyoe turot bahasa iték bak kamoe muda tabrak bahaya. Meunoe bahasa iték. Hai. Na bahasa iték. Hai. Hai, hai, hai. Ya, ya, hai, hai, gadoh ju jidua. Nyan trok keudeh lam seukée keu lé iték agam. Berorop. Berorop. Ha, sinoe beutôi iték agam, iték inong pasti lagée nyan. Ya enggak? Ya iyalah, masa ya, ya dong. Ya, iték inong sendiri, iték inong. Iya, iték inong. Hai, hai, hai. Nyang gadoh iman dua. Trok keudeh berorop, berorop, berorop. Lé pui rok-rok trok keudeh ngomong. Nah, bahasa iték, na bahasa mie, na bahasa manok. Nyang bahasa mie na. Nyang bahasa Amin. Itu yang biasa. Ka jok keudeh sigoe. Kan biasa meunan akai tu. Bahasa manok pih juga ada. Nyang keu Iblih ites mak. Icok ija krong glak itu. Oh, mantap. Ikheun lé ngon cit kateh ka bajèe daster nyang kiban hi. Icok bajèe daster glak itu. Nyan nampak nyan bajèe telepon nyan cit kateh kiban hi. Icok bajèe telepon glak ko apa aku tak gendul lagèe keunong bom. Ya mak, nyoe lôn bri peunjelasan keu droeneuh pakon. Teukeudi neukuet ija lam uroe, bèk lé neutamon. Kiban cit teungku, dilipatlah. Kalau tak dilipat, ditoklah. Ngon peue tatok teungku, neubloe saboh ragai kidèe ada kala ayam, ember, glak neupasoe layang, glak neutok. Bèk ites lé Iblih. Keujeuet meunyoe bajèe kali ites lé Iblih, tasot tanyoe hi Iblih keu gon. Ya, nyan hati-hati mak. Iblih hayeue Iblih, hayeue that Iblih.